Bismillahirrahmanirrahim. Saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa penyembelihan Nabi Ismail alaihissalam oleh ayanda tercinta Nabi Ibrahim Khalilullah tercatat di dalam lipatan sejarah sebagai peristiwa pengorbanan yang paling agung yang tidak ada tolak bandingnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tanda kecintaan dan ketakwaan kepada Allah dan kepatuhan dan ketaatan dalam melaksanakan perintah Allah. Apabila Nabi Ismail alaihissalam berada di usia belia remaja, Nabi Ibrahim alaihissalam pun mengunjunginya dengan satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala setelah 17 tahun lamanya ditinggalkan. Bukan datang dengan membawa hadiah-hadiah, pakaian baru, kasut baru, buah-buahan atau sebagainya, akan tetapi datang dengan membawa perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih ananda tercinta Nabi Ismail alaihissalam. Maka Nabi Ibrahim pun memperhiaskan anandanya tercinta ini dengan pakaian yang terbaik, dengan hiasan yang terbaik, dengan wangian yang terbaik. Diajaknya anandanya Ismail ini ke Mina, dan di sana dia bertanya kepadanya, "Ya bunayya, inni ara fil manam ana azbahuk, famadza tara?" Wahai anandaku yang kucintai, aku telah melihat di dalam mimpiku aku menyembelih akan dirimu. Jadi bagaimanakah pandanganmu? Nabi Ismail alaihissalam lantas dengan spontan dan bersungguh-sungguh menjawab, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Wahai ayandaku tercinta, laksanakanlah perintah Allah ini dengan segera tanpa berlengah-lengah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. InsyaAllah engkau akan melihat aku di kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar. Ya abati, inni usika bi asya. Wahai ayandaku yang tercinta, aku ingin berpesan kepadamu sebelum engkau menebaskan pedangmu ke leherku. Ku pohon agar engkau mengikat kedua-dua tanganku. Engkau ikatlah kedua-dua kakiku agar aku tidak lari apabila engkau menebaskan pedangmu ke leherku. Dan kupohon agar engkau mempertajamkan mata pedangmu agar tidak ada setitis darah pun yang akan mengenai pakaianmu, maka berkuranglah pahalaku. Wahai ayandaku yang kucintai, berikanlah pakaianku ini kepada ibundaku yang kucintai sebagai kenangan padanya, tazkiratan laha ilayya, dan katakan kepadanya, isbiri ala amrillah, bersabarlah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya abati, wahai ayandaku, ku mohon agar engkau memalingkan wajahku ke tanah, agar engkau tidak menjadi lemah apabila kau melaksanakan perintah Allah ini. Maka Nabi Ibrahim pun berteriak menangis dan mengatakan, "Ni'mal aun anta ya bunayya fi amrillah." Sesungguhnya engkau adalah sebaik-baik penolongku dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Ibrahim pun mengikat kedua-dua tangan anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Begitu juga dengan kakinya. Tatkala dia mengangkat mata pedangnya dan diletakkan di leher Nabi Ibrahim alaihissalam, kedua-duanya telah pasrah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Maka malaikat-malaikat yang berada di langit menyaksikan peristiwa agung ini. Mereka takjub dan mereka pun bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka mengangkat wajah mereka. Angkatlah wajah-wajah kalian. Lihatlah kepada hambaku. Bukanlah masanya untuk kamu sujud kepadaku sekarang, akan tetapi lihatlah kepada Khalilku, lihatlah kepada kekasihku, lihatlah pengorbanan mereka untukku. Fanadainahu ya ayya Ibrahim, qad saddaqta ru'yah. Maka wahai Ibrahim, cukup wahai Ibrahim, cukup wahai Ibrahim, cukuplah. Engkau telah berjaya di dalam ujian ini. Engkau telah sukses mendapatkan cintaku wahai Ibrahim. Maka ketika itu Allah pun memerintahkan Jibril alaihissalam untuk mengambil kibas yang berada di syurga, yang menjadi binatang yang dikorbankan oleh salah seorang anak Nabi Adam alaihissalam,
maka bukan diseret, bukan ditenteng, akan tetapi dipikul di belakangnya, diletakkan di tengkuknya. Maka apabila kejadian ini berlangsung, maka bertakbirlah malaikat Jibril alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apabila Nabi Ibrahim alaihissalam melihat, dia pun menyahut, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Dan disahut oleh Nabi Ismail, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maka Allah Subhanahu wa taala menggantikan dengan satu sembelihan yang agung, wa fadainahu bizibhin azim. Takbir yang dilontarkan oleh mereka ini adalah takbir yang ikhlas dari hati nurani mereka. Bukanlah takbir yang hanya dikumandangkan dengan suara yang tinggi, dengan suara yang lunak, merdu, lemah lembut. Akan tetapi dengan rasa kecintaan dan pengorbanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan berkatalah Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat yang ada di langit dan di bumi, wa bi'izzati wa jalali, dengan kemuliaan dan keagunganku, seandainya setiap malaikat memikul seekor binatang sembelihan di tengkuk mereka, jika dibandingkan dengan kalimah yang dilontarkan oleh Nabi Ismail alaihissalam, tidak ada apa-apanya di sisiku. Apabila Ismail alaihissalam mengatakan, Ya abati, if'al ma tu'mar, wahai ayandaku, laksanakanlah perintah Allah ini dengan segera. Satajuduni insyaallahu minas sabirin. Insyaallah engkau akan menemukan aku di kalangan hamba Allah yang bersabar. Inilah peristiwa agung pengorbanan yang dilakukan oleh Nabi Ismail beserta ayandanya Nabi Ibrahim alaihissalam, menandakan kecintaan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.